sini, Pak? Belum. Yang lain? Belum juga. Ya, perlu kemana, bro? Nggak tahu ini pada kemana. Eh, Tadi mah ada. Bintang Lah, pada mahal. kemana tahu? Biasa banget nyangkok mulu dah. Nggak ada. Bawa bocah kemana tahu? Lah katanya sih mau kesini. Tadi di rumah sembet. Di grup ada orang kata-katanya. Ora. Tapi ora ada. Ampung setannya mah nih. Tadi kesini belum. Pok punya teh, Pok? Hah? Punya teh, Pok? Udah manis. Iya, teh manis. Anu dia. Apa lagi sih lu, ah? Bocah, gua balik dulu ntaran. Iya, iya tuh mana datang atuh balik Angkat atuh. burung doang bentaran, burung kita kan hilang. Ya, iya tadi wong burung pentet tuh. Iya, iya. Udah ini udah dewek. Bentar dulu, bentar. Terima kasih. Penny lu udah nama? Belum. Lah, iya tuh bocah. Belum. Oh, di mana dah? Yaudah, yaudah. Iya. Dewekan juga lu. Lalu gue dewek. Habis jemput Erni gua. Mana? Habis jemput Erni, Erni ogahan. Di sini lu apa ngomong motor kejauhan sih. Erni ogahan. Malu otornya baju. Oh punya baju. Iya. Gak masa dia pakai baju, belum? Bajunya kata itu juga. Ya ilah lo percaya gua. Ini gua telepon ah. Iya, Ini gua telepon. Ini lu telepon dah kalau orang percaya mah. Kodenya siapa lu? 88. Pan. Oke, Coba adonnya begitu gua heran. biasa wadon mah. Panggilin. Gitu ini. Halo. Syuting. Gua tibang baju begitu doang gua ogah, kamu ngapa sih? Syuting. Katanya lu embung harus punya baju. Nek. Nek. Udah. Katanya lu embung harus punya baju. Hah? Nggak mau ah nggak punya baju. Ya bener belum. Ya iya. Baju apa maunya lu? Bosan bajunya ini mulu. Lu gua gini mulu ya harus salin-salin. Iya, ilah wadon oh, trak-trakan. Gua beliin deh ya. Suruh bapak lu beliin. Mau? Bener mau dibeliin. Ya, ntar gua beliin. Sini we lu nya. Awas. Ya, ilah, ilah. Mau syuting pokoknya. Ah, kolokan banget. Anak siapa sih? Lebay. Ya udah, ntar gua beliin dulu. Beliin dulu baju dah. Bener ya. Ya, ntar beliin. Banyak. Hah, banyak. Malah kentut. Ntar ah, gua aus banget keliling-keliling gua. Ya, udah. Udah mana? Ntar sini. Beliin dia. Beli di mana udah sore begini? Ah, Di sini di Stepi deketan. tapi mana? Stepi Store. Kan baju banyak baju wadon di situ, baju wadon banyak bener. Pantar-pantaran dia emang. Iya tuh ya mau yuk. Iya lu, be. Orang sama lu ah. Yuk jangan duluan tapi susah. Itu gua jalan duluan dah. Bener ya, awas lu harus nyusul nih kayak karang nih bocah pada kemana? Coba kan ah. Gua susulin ntar. Yaudah, Badut lu. gua jalan duluan. Lu badut. Bawa. Ya iya, tak usah. Di mana lu? Di situ warung. Mau syuting sekarang? Ke syuting. Kalau grup bantu dibaca lu mah. Iya nih, pada ngomong doang. Ayu-ayu doang. Mana sekarang bocahnya? Bun balik dulu sembayang. Balik dulu. Sembayang. Kat burung. Mas burung. Amplung? Balik Madang. Obet? Lapar. Udah nyariin baju Erni. Obet. Iya. Obet udah nyampe. Eh, lu di sini ya? Ya, Nungguin Obet. tapi jangan lama-lama ya. Gua nyamper amplung. Balik lagi ora. Orang Ntar nungguin di gila. sini ora balik lagi. Lah, apa mau syuting lu bego Iya, apa? buruan ya. Ya. Tunggu sini. Nang Udah di rumah. itu, belum dihabisin. Tuh, tas gua tinggal. Ya, oke, siap. Assalamualaikum. Kenapa bang? Teh nyari kaos teh. Kaos apa bang? Buat cewek cowok? Cewek, katanya di Shopee Store banyak. Iya Buat banyak cewek. banget bang modelnya. Mau model bahan rajut, apa waper, apa cabut jarum. Pokoknya sekarang nih lagi insnya cabut jarum dari Step Store bang. Ya udah cabut jarum dah buat si Erni. Eh, Erni mana nih? Erni Dogan ya? Iya. Oh dia. Iya. Ntar deh saya cari nih yang bagus. Sekarang model baru bang yang kayak gini, turtleneck nih dari Step Store kan bikin yang baru nih ada tangan polarnya. Oh ini buat cewek nih. Cewek cowok bisa bang. Ini buat si Erni saya mah ini. Yang Erni Dogan ya bang? Iya. Ih, saya sering banget tuh nonton punya apa YouTube Daugan. Gini deh, ntar buat Daugan ya, buat syuting kan? Iya. Ntar kalau enggak saya kasih buat tim Daugan buat syuting ya. Iya. Saya mau minta doa berkah aja nih ya kan, emang mau pembangunan untuk Stevie Store, minta Iya. doa berkah aja. Minta baca surat Al-Fatihah buat Stevie Store, nanti kalau enggak saya kasih buat Daugan deh ya. Free buat Daugan semuanya ya. Ada berapa orang bang? 15. 15 ya? Hmm. Bang, kalau warna mustal cocok nggak buat tim Daugan? Kalau saya sih dibagi mah cocok baik, tapi kalau bisa mah teh warnanya lain-lain boleh nggak? Ya udah, saya kasih pokoknya macam-macam bahan ya. Hmm. Saya kasih apa bahannya yang keren-keren deh buat tim Daugan. Nih, nanti buat si siapa tuh? Si Erni. Erni, iya. Erni buat Amplung, buat Bang Doer, pokoknya buat tim Daugan. Ini buat yang cowok. Nah kayak gini ya. Pokoknya nih gua kasih semuanya. Buat saya kasih anak daugan nih teh. Iya buat gratis. Daugan ya. Dari Pokoknya Stevie ya? dari Stevie Store. Sekarang Stevie Store minta berkahnya, minta doanya buat Stevie Store biar lebih maju, Amin. biar makin sukses dan buat tim Daugan juga makin sukses juga ya. Teh, oke ya teh, terima kasih ya teh ini bajunya ya teh ya, Iya kaosnya. sama-sama. Oke ya, Teh. Ntar dulu bang. Iya. Pokoknya gini, buat tim Daugan, iya kita kasih free-nya untuk biar tim Daugan sukses dan Amin. saya minta doanya untuk Stevie Store untuk lebih maju dan buat resellerku semuanya biar berkah, biar rezekinya banyak, kita dilancarin usahanya biar maju Amin. bareng-bareng. Ayo. Buset, belum juga balik nih doer kak. Bisa ban nyangkok doang bocah sekarang mah. Ngaku ya tas ditinggal-tinggal, dengan sekarang belum juga balik. Harus menggah juga paling nyangkok semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari keluarga besar Daugan Betawi mengucapkan ribuan terima kasih buat Stevie Store yang selalu mendukung dan mensupport channel kami. Mudah-mudahan usahanya makin diberikan kelancaran dan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Daugan the Mukis. Yes.